Kalaallit Nunaat USA-mit persarineqarnerani nunatsinni ataatsimoornerput nunarsuarmioqatitsinnut takutinniarlugu Nuummi aqagu akerliussutsimik takutitsisoqassaaq. Pingaarnertut oqariartuutigissavarput ataatsimoorpugut, Kalaallit Nunaat siunissaa kalaallinit aalajangiunneqassaaq. Tallimanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisiuk. Tusaaneqarluarpugut aamma tapersersorneqarpugut. Inatsisartut nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliaani ilaasortat Folketingimi nunanut allanut tunngatillugu aalajangiisartut peqatigalugit USA-p kongressiani ilaasortanik ullumi ataatsimeeqateqareerlutik taama oqarput. Pingaaruteqarmat kalaallit maani Inatsisartut Inatsisartut nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliaani siulittaasup Pipaluk Lyngep ataatsimiinneq paaseqatigiiffiusumik ataqqeqatigiittumillu ingerlanneqarsimanerarpaa. Neriumik tunisivoq aamma misiginarpoq kiisami paasineqarluni. Thank you for your continued friendship, your leadership. Amerikamiut senaatoriisa aallartitaanik ataatsimeeqateqarneq siulleq malitseqassasoq Pipaluk Lyngep pingaaruteqarnerarpaa. Oqaatigisinnaavara anngukkipput, kissaatigigipput, aatsaat naapittugut, naapeqqissasugut. Taava neriuppunga oqaloqatigiinnerit taamatut ingerlassasut pissutigerpiarlugu taakkua angerlarunik qinersisartutik nunaqqatitillu oqaluttuussinnaagamikku uagut nammineq siunissami takorluugaqartugut. USA-mi kongressimi ilaasortat senaatorit demokraatineersut republikanerillu aqqaniliusut tamarmik nunatta USA-miit aqunneqarusunnginnera paasilluarsinnaallugulu tapersersorlugu oqaatigaat. Tamanna nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliami ilaasortap Siumumeersup Erik Jensenip aamma toqqissiallannarnerarpaa. Taama isumaqarpunga. Taamaattumik toqqissiallannarpoq aamma isumaqarpunga ataatsimiinnerput ingerlalluartoq aamma paasilluarneqartut inuiaqatigiit kalaallit oqariartuutaat uagut Inatsisartuni ilaasortatut nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliami ilaasortatut oqariartuutigut ersarissorujussuaq apuuppagut. Ja, tassa ataatsimiinneq ataqqinnittorujorujussuarmik. Ataatsimiititaliami Inuit Ataqatigiit ilaasortaatitaata Nivi Rosingip USA-p senaatoriani ilaasortat suleqatiginnikkusussuseqarnerarpai. Suleqatigiikkusupput, tamarmik tiguarusunngillat, taamaammat pisariaqarpoq toqqaannaq oqaloqatigiinneq pinissaa, aamma social mediakkut ingerlavallaanngikkaluarluni. Tassa aallaqqaataaniilli oqaatigisaq. Kalaallit oqariartuutigisaat pingaarnerpaasassut kissaatigalugu Folketingimi ilaasortaq Naleqqameersoq Aki-Matilda Høegh-Dam oqarpoq. Uagut isumaqarpugut pingaarnerpaasoq kalaallit salliullugit, kalaallit uagut oqartussaaqataanerput inuiagullu aallaavigalugit ingerlariaqqinnissarput, taanna aamma tunngavigalugu oqaloqatigiinnerit ingerlattuassavagut. My good friend Lisa, first and foremost. USA-p kongressiani ilaasortat Donald Trump tapersersornagu nunatsinnut tapersersuisut amerlatsikkiartornerat Folketingimi ilaasortap Inuit Ataqatigiinneersup pingaaruteqarnerarpaa. Der var fem senatorer, der skulle komme. Så blev det otte, så blev det 10. Senaatorit tallimat takkutissamaarput, arfineq-pingasunngoriarlutik qulinngorput, maannalu senaatorit Repræsentanternes Husimilu ilaasortat 11-it takkullutik. Isumaqarpunga Kalaallit Nunaannik tapersersuisut aamma Amerikami kongressimi ilaasortat akornanni amerlatsikkiartornerat pingaarutilerujussuusoq. United. Thank you very much. Qujanarujussuaq. USA Danmark nunarput peqatigalugu suleqatigiissitap nutaap pilersinneqarnissaa pingasunngormat isumaqatigiissutigaat. Kalaallit Nunaannik tigusinissaq pillugu suliaqassasoq præsident Trumpip oqaaseqartartuata ippassaq oqaatigaa. Washington DC-mi Kalaallit Nunaat pillugu ataatsimiittoqareersorlu ataatsimeeqataasut tassalu USA-mi præsidentip tullersortaa aamma USA-p nunanut allanut ministeria ataatsimiinneq pillugu tusagassiortunut oqaaseqarnikuunngillat. Well, to your first question on Greenland. Præsidentilli illorsuani oqaaseqartartoq Karoline Leavitt tusagassiortunik ippassaq katersortitsinermi suleqatigiissitaq pilersinneqartussaq pillugu uissuuminartumik oqarpoq. The two sides agreed to really establish a working group of individuals who will continue to have technical talks on the acquisition of Greenland. Illuatungeriit suleqatigiissitaliornissamik isumaqatigiipput, taakkulu Kalaallit Nunaannik tigusinissaq pillugu oqaloqatigiinnerit nangillugit oqaluuserissavaat. Oqarfigineqarpoq. Aalajangiineqarpunga oqaloqatigiinnerit taakkua sapaatit akunneri marluk pingasulluunniit allortarlugit pissasut. Those talks will take place, I'm told, every 2 to 3 weeks. Suleqatigiissitami pilersinneqartussami USA-p Kalaallit Nunaannik tigusinissaata oqaluuserineqarnissaa siunertaanngitsoq Danmarkip nunanut allanut ministeriata erseqqissaatigaa. Det er bare ikke det, vi har aftalt, altså, og det bliver jeg nødt til at stå på. Tamanna isumaqatigiissutiginngilarput, tamanna aalajangiusimavara. Nalunngilara suna isumaqatigiissutigineripput, tassami USA-mi præsidentip tullersortaa aamma nunanut allanut ministeri inimi issiaqatigalugit isikkut toqqarlugit isigalugit isumaqatigiissuteqarfigivakka. Suleqatigiissitaq qaffasissumik atorfilinnik inuttaqartoq pilersinneqassasoq aamma eqimattaq Danmarkip USA-p Kalaallit Nunaatalu akornanni aaqqiaginngissutaasunut aaqqiissutissarsiussasoq Lars Løkke Rasmussenip pingasunngormat ataatsimiinnerup kingorna oqaatigaa. Timmisartoq tyskit sakkutuuinik ilaasulik Nuup mittarfissuanut ualimut tikippoq. Taakku sakkutuut nunani tamalaaneersut peqatigalugit sungiusarnermi peqataassapput. Aajukulu tyskit sakkutuui Nuup mittarfianut ullumi tikittut. Tysklandip NATO-milu iligisat allat arlallit USA-mi præsidentip nunatsinnik tiguaaniarluni siorasaarineq pissutigalugu nunarput tapersersorniarlugu sakkutuunik nunatsinnut aallartitsissallutik ulluni kingullerni nalunaarutigaat. Maannalu tyskit sakkutuui nunatsinni illoqarfit pingaarnersaanut tikipput. Nunat sakkutuunik Kalaallit Nunaannukartitsiniarlutik nalunaartut tassaapput Frankrig, Sverige, Norge, Tyskland, Tuluit Nunaat, Hollandilu. USA Pituffik Space Base-imi inunnik 150-it missaanniittunik Kalaallit Nunaanniittuuteqareerpoq. Kalaallit Nunaannut illersornissamut isumaqatigiissut 1951-imeersoq naapertorlugu USA-p sakkutuui sukkulluunniit Kalaallit Nunaannukariaannaapput. Maniitsumi angut inuusuttoq sisamanngornermi ullaap tungaani ujajaanini inuunermik siorasaarinini nakuusersimaninilu pissutigalugit tigusarineqartoq Kalaallit Nunaata Politiivini sillimasut pisortaat Aputsiaq Hansen oqaluttuarpoq. Inuusuttup tigusarineqannginnermini sulisunut inuunermik siorasaaralunilu nakuusersimavoq. Inuit aarlerinnginniassammata pinerluttoq tigusarineqartoq sulisullu tamarmik ajoqusersimanngitsut sillimasut pisortaata erseqqissaatigaa. Pinerluttoq 18-it inorlugit ukioqartoq pillaatissinneqarsinnaanermut killissarititaasut tassa 15-ileereermat tigummigallarneqarnissaa anguniarlugu ullumi ulloqornerani sassartinneqassamaarpoq suliamilu isumaginnittoqarfik ilanngunneqarsimalluni. Kalaallit Nunaat Danmarkilu inuussutissalerinermi suleqatigiinnikkut pitsanngorsaaniarlutik Københavnimi naapeqatigeeqqammerput. Suleqatigiinnerup pitsanngorsarnissaa anguniarlugu inuussutissanut ministeri Jacob Jensen aamma imminut pilersornermut naalakkersuisoq Peter Borg januaarip ulluisa 14-ianni ataatsimiipput. Nunatta nunarsuarmi niuerfinnut toqqaannartumik avammut niueqateqartarnerata periarfissagissaarnerunissaa najukkamilu pitsaasumik ineriartorsimanera soorluttaaq inuussutissalerinermut aqutsisoqarfiup Nuummi allaffeqarfia najugaqavissunik sulisoqalersimanera eqqartorneqarput. Nunatsinni upalungaarsimanerup pitsanngorsarnissaanut Kalaallit Nunaat Danmarkilu piareertut pinngortitamut avatangiisinullu naalakkersuisoqarfiup nalunaarutigaa. Upalungaarsimanermi suleqatigiinnissaq eqqartorniarlugu Peter Borgip Danmarkimi inuiaqatigiit isumannaatsuunissaannut upalungaarsimanermullu ministeriat Torsten Schack Pedersen ullumi ataatsimeeqatigaa. Ataqatigiinnissarput pingaaruteqarpoq. Taamaattumik Peter Borgimik ullumi pitsaasumik angusoqarfiulluartumillu ataatsimeeqateqarnera nuannaarutigaara. Danmarki Kalaallit Nunaata upalungaarsimaneranut tapersersuinissaminut piareeqqasoq Torsten Schack Pedersen oqarpoq. Kalaallit Nunaanni upalungaarsimanermut tapersersuinissarput piareersimaffigaarput. Upalungaarsimanermut aqutsisoqarfiup aamma inuiaqatigiit isumannaatsuunissaannut aqutsisoqarfiup tungaaniit tamanna atuuppoq. Sunarpiaq erseqqinnerusumik tapersersuinermi tusagassiorfinnut nalunaarummi allassimanngikkaluaraat imminut pilersornermut avatangiisinullu naalakkersuisoq Peter Borg ima ilanngussivoq. Kalaallit Nunaat upalungaarsimanikkut patajaatsumik tunngavissaqarpoq. Pissarsiffiulluartumillu ministeri ataatsimeeqatigereernerani nunatsinni suleqatigisatsinnik qaninnerpaanik qanimut suleqateqarneq annertusarneqaqqissaaq. Naalakkersuisut Kalaallit Nunaanni upalungaarsimanerup pitsanngorsarnissaanut Danmarkimit tapersersuineq erseqqissoq qujamasuutigaat. Naalakkersuisoqarfimmiit nalunaarutigineqartoq pillugu itinerusumik nassuiaateqartitserusulluta Peter Borg aamma Torsten Schack Pedersen saaffigigaluarpagut iluatsinngitsumilli. Ruslandip Kalaallit Nunaat danskit naalagaaffianniittutut isigaa. Kremlimit ullumi taama nalunaaruteqartoqartoq Reuters allappoq. Ruslandip præsidentiata Vladimir Putinip oqaaseqartartua Dmitri Peskov taama oqarpoq. Nunarsuarmiut allat assigalugit Kalaallit Nunaat pillugu pissutsit malinnaavigilluinnarpagut. Pisoq isummakkut aporaaffiusorujussuaq isigaarput. Kalaallit Nunaat danskit naalagaaffianniittuusoq uagut isumaqarpugut, russit nutaarsiassaqartitsiviat TASS naapertorlugu Peskov taama oqarpoq. Nobelip eqqissinermut nersornaasiuttagaa Venezuelami illuatungiliuttut siuttuannut Maria Corina Machadomut decembarimi tunniunneqartoq Machadop USA præsidentianut Donald Trumpimut tunniuppaa. The people of Bolívar, Washingtonimik kingornussisup kiffaanngissuseqarnerput pillugu pimoorussinera nersorniarlugu Bolívarip kinguaavisa Nobelip eqqissinermut nersornaasiuttagaa tunniuppaa. With our freedom. Kalaallit Nunaat USA-mit persarineqarnerani politikerit innuttaasuni tapersersorneqarnerat nunatsinnilu ataatsimoornerput nunarsuarmioqatitsinnut takutinniarlugu Nuummi akerliussutsimik takutitsinermi erfalasulisaarluni pisoqatigiittoqassaaq. Pingaarnertut oqariartuutigissavarput ataatsimoorpugut, Kalaallit Nunaata siunissaa kalaallinit aalajangiunneqassaaq. Katerittarfimmi amisuni akerliussutsimik takutitsineq maanna aallartissaaq, ataatsimoorlutalu kujallerpaat tungaanut ingerlaaqatigiikkumaarpugut. Kalaallit Nunaat USA-mit persarineqarnerani politikerit innuttaasunik tapersersorneqarnerat innuttaasullu ataatsimoornerat aamma takutikkumallugu aqagu nalunaaqutaq ataatsimut pisoqatigiissapput. Naqissuserniarparput politikerigut qinikkagut isumaqatigaagut taakku killiliinikuupput, ersarissumik oqariartuuteqarnikuupput, nunarput tuniniagaanngilaq, nuna tiguarneqaannarsinnaanngilaq, inatsisit malillugit ingerlasussaavoq nuna. Taanna naqissuserusullugu takutikkusupparput, innuttaasorpassuuvugut tassunga isumaqataasut. Neriuutigaarput inuppassuit takkunneritigut ersarissumik oqariartuuteqarsinnaassalluta. Tassa nipi ataaseq ataatsimoorluta oqariartuutissarput taanna. Pisoqatigiinnissamut inuit arfineq-marluk aaqqissueqatigiipput, ataatsimoornerput nunarsuarmioqatitsinnut takutinniarlugu allanik aamma suleqataasorpassuaqarpoq. Suliffeqarfiit naqiterinermik suliaqartut plakatinik naqiterersuarput. Taxartartut biiliusseqattaarlutik ikkussuinerit isumagivaat. Assiliisartut akeqanngitsumik assiliiumapput, tusagassiortut nunarsuarminngaanneersut atorsinnaasaannik. Malumiitiakkut nittartagaliorput. Assit taakku tassunga iliorarneqarsinnaaniassagamik kikkunnullu tamanut takusassanngortillugit. Asiakkut aamma tunniussaqaqataapput neqeroorutigigamikku dronimik filmiliornissaq. Uppernarsarsinnaaniassagatsigu inuit qassit ila peqataappat qanoq una annertutigiva. Taamaammat inuit amerlasuujulluta ataatsimoornitsinni neriuutigaarput niperput ersarissumik tusaaneqassasoq. Erfalasorput tigullugu inuit assilisillutik filmiliorlutillu peqataanissaannik kajumissaarneqarput, oqariartuutaasut siammarterneqarniassammata. Kaammattuutigaarput erfalasutta nassarnissaa. Tassa kalaaliunerput ersarissumik takutinnissaa. Taava soorunami aamma allagartarsualerusuttut nassarsisinnaapput. Kaammattuutigaagut eqqumiitsuliortut nipilersortartut assigiinngitsullu aamma peqataanissaat. Taakku oqariartuuteqarunik tikilluaqqusaapput. Mikrofon tiguneqarusukkuni ammavoq. Oqariartuuteqarusuttut tikilluaqqusaapput oqariartuuteqarnissaminnut. Nuummi akerliussutsimik takutitsisoqarnerani Aarhusimi, Aalborgimi Odensemilu aamma akerliussutsimik takutitsisoqassaaq. Aaqqissuussarlu KNR TV-kkut nalunaaqutaq ataatsimut toqqaannartumik aallakaatinneqassaaq. TV-kkut nutaarsiassaatigut saqqummiutereeriaratsigit naggasiinialissaagut. Eqqaasitsissutigissavara aqagu arfininngornermi toqqaannartumik KNR TV-kkut nalunaaqutaq ataatsimut tanneq 10 aallakaatitsissagatta qulequtaqartumik Nunarsuarmi pissutsit. Kalaallit Nunaata USA-mit persarineqarnerani akerliussutsimik takutitsinerit ilaatigut malinnaavigineqassapput. Ulluni makkunani pisut pillugit nutaarsiassaatigut aamma nittartakkatsinni KNR.gl-imi paasisaqarfigineqarsinnaapput. Sapaatip akunnera naalluarisiuk.